An Abi Abdurrahman Abdullah bin Umar bin Al-Khattab radhiyallahu ta'ala anhuma ay radhiyallahu ta'ala an Abdullah wa abihi Umar ay radhiyallahu ta'ala an Abdullah wa abihi Umar. Asyara al-musannif bidzalika ila annahu yanbaghi liman yadhkur sahabiyan wa li abihi suhbah an yatarada anhuma. Di sini pengarang mengajarkan kepada kita, rawi hadis mengajarkan kepada kita, kalau kita nyebut nama sahabat yang bapaknya sahabat juga, maka taradinya, radhiyallahnya adalah anhuma, kepada keduanya, karena dua-duanya sahabat. Aslama Abdullah hada di Makkah ma'abihi wa huwa shaghir. Sayyidina Abdullah masuk Islam di Makkah masih kecil. Hajara, beliau hijrah, wa hajara ma'ahu ila al-Madinah. Beliau hijrah sama abahnya ke Madinah. Wa kana min fuqaha'is sahabah wa muttaqihim wa zuhadihim. Beliau termasuk yang paling faqih daripada sahabat dan paling bertakwa dan paling zuhud. Akan tetapi Rasul pernah mengatakan Umar afqahu min ibnih. Sayyidina Umar lebih faqih daripada Abdullah. Cuma Sayyidina Umar sibuk dengan khalifahnya. Jadi beliau enggak banyak meriwayatkan hadis karena tanggung jawab sebagai khalifahnya berat. Tapi afqah min ibnihi, anda dengar dari Sayyid Abdurrahim Al-Abbasi, Rasul bersabda, Umar afqah min ibnihi Abdullah. Tapi yang terkenal fuqaha Abdullah, karena Sayyidina Umar jarang riwayat hadisnya sedikit kan. Hajjah sittina hajjah, ini yang perlu kita tiru. Beliau pergi haji 60 kali. Wa'tamar alfa umrah 1000 kali. Wa'taga alfa ragabah, merdekakan 1000 budak. Budak tu harganya ratusan juta. Wa hamala ala alfi farasin fi sabilillah. Beliau pernah nyumbang 1000 kuda untuk perang di jalan Allah. Wa atahu isnan wa ishruna alaf dinar. Pernah suatu hari datang kepada beliau, ya isnan wa ishruna alaf, 22.000 dinar. Dikasih uang 22.000 dinar. Fi majlisihi, di majlis beliau. Fi majlis, lagi di majlis, datang rezeki 22.000 dinar. 1 dinar hampir 4 gram emas, kali 22.000. Bayangin dah tuh, hitung dewek. Kemudian apa ya? Di sini disebutkan falam yaqum hatta faragaha. Enggak mau bangun dari majelisnya sebelum habis itu semuanya dibagi-bagi. Enak ya? Muridnya enak. Muridnya Syekh Ahmad begitu. Syekh Muhammad Al-Habib tuh radhiyallahu an, itu setiap majelisnya pengajiannya banyak. Syekh Muhammad Al-Habib. Itu semua yang hadir beliau hafal. Dan di belakang hadamnya Syekh Muhammad Al-Habib putra Syekh Ahmad, itu udah nyediain berkat ame duit. Jadi yang hadir pengajian pulang di rumahnya udah ada berkat, ada duit. Jadi pengajian ditungguin. Iya enggak? Wa kana katsiran ma yatakarrabu bima yu'jibuhu yastahsinuhu min malihi. Beliau banyak yatakarrab, sering mendekatkan diri kepada Allah dengan harta, bima yu'jibuhu wa yastahsinuhu, dengan apa yang bikin beliau takjub dan apa yang beliau anggap itu bagus. Contoh, di sini ada contohnya di belakang yang dianggap beliau itu takjub, seorang budak ibadahnya rajin. Ya, akhirnya beliau takarrub kepada Allah dengan memerdekakan budak tersebut. Begitu kira-kira. Jadi apa yang beliau takjub umpamanya? Beliau sedekah kepada Allah. Orang umpamanya azannya bagus atau qiraahnya bagus begitu. Walamma arafa aqra'uhu minhu dzalik, ketika budak-budak beliau tahu kalau Sayyidina Abdullah bin Umar itu demen begitu, apa yang narik perhatian itu akhirnya dikasih harta. Kanu yuqbiluna 'ala ta'ah, maka mereka itu berlomba-lomba untuk ibadah. Cari muka begitu. Untuk biar dimerdekain. Wa yulazimuna al-masjid liyu'tigahum. I'tikaf kerjaan di masjid biar dimerdekain. Ami Ibnu Umar. Faqila lahu, akhirnya sahabat bilang sama Ibnu Umar, ya, innahum yakhda'unak. Ente ditipu sama mereka. Itu nipu ente pada. Dibuang-buangin. Itu pada belaga ibadah. Pada belaga. Biar dimerdekakan. Apa jawab beliau? Man khada'ana billah. Siapa orang nipu aneh dengan Allah. Nipu aneh. Niat nipu aneh nih dia. Dengan dia ibadah kepada Allah subhanahu wa ta'ala. In khada'ana lahu. Sebetulnya aneh udah nipu dia duluan.
Tipuannya apa? Itu buktinya dia nyari muka sama aneh, ketipu sama kebaikan aneh, dia cari Allah Subhanahu wa taala. Paham enggak? Paham ya? Dia kan niat tipu aneh dengan ibadah. Ibadah bukan tipu daya. Ibadah bukan tipu daya. Ibadah itu adalah muraki, ngangkat derajat seseorang. Perintah Allah. Hakikatnya bukan dia nipu aneh, aneh nipu dia. Aneh duluan tipu dia. Aneh tipu dia biar dia cari muka sama aneh, biar dia ibadah. Ya. Kemudian aneh berikan apa yang dia mau, biar dia ikhlas dalam ibadahnya. Enak ya kalau orang udah hatinya luas tuh enak banget. Masalah kita kan hati kita main sempit-sempitan. Wa kana indahu jariyatun yuhibbuha. Beliau punya budak perempuan cinta beliau. Karena ini akhlaknya luar biasa. Ya, sitirnya luar biasa, ma'aurat dan luar biasa. Faqala laha inni sami'tu Allah, aku mendengar Allah Taala yaqul lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun. Ana dengar Allah berfirman, ente kagak mendapatkan kebaikan sebelum menginfakkan apa yang ente cintai. Belum dibilang orang baik ente, kalau belum ente infakkan apa yang ente demen. Fadhhabi fa anti hurratun liwajhillahi Taala. Pergi, ente merdeka sekarang. Dibebasin malahan. Punya orang, karyawan, pegawai, budak yang dia demen, yang apik banget dah istilahnya, malah dibebasin. Malah dibebasin. Giliran yang sengak aja dah. Dipiare. Biar ngapain? Biar jadi bener. Tuh para aulia tuh begitu ya. Dicuci kita dibenerin. Summa ankaha Nafi'. Kemudian menikahkan kepada perempuan itu Nafi'. Nafi' ini budak laki-lakinya. Abdullah bin Umar. Nikahlah budak merdeka ini kepada Nafi'. Wa qala laula anni la a'udu fi syai'in ja'altuhu lillah lanakahtuha. Kata Sayyidina Abdullah bin Umar, laula anni, kalau tidaknya saya la a'udu, ya, tidak boleh kembali fi syai'in, di dalam sesuatu ja'altuhu lillah yang aku udah keluarkan karena Allah, ya. Kalau aku tidak dilarang untuk mengambil kembali pemberianku karena Allah, lanakahtu, aneh yang ngawinin tuh orang, kata Sayyidina Abdullah bin Umar. Aneh yang ngawinin tuh budak, tapi sayang udah aneh keluarin dia karena Allah Subhanahu wa taala. Jodohnya Nafi'. Jodohnya Nafi'. Wa kana Nafi' ada ragigo. Nafi' ini juga budaknya Sayyidina Abdullah. Fadufi'a lahu fihi ay fi nikahihi 10,000 dinar. Dikasih modal buat nikahnya 10.000 dinar. Dimodalin 10.000 dinar yang banyak. Pesta udah 7 hari 7 malam. Faqala lahu Asim ibn Muhammad, ya Abu Abdurrahman, fama tantadhir an tabi'. Akhirnya sahabatnya mengatakan yang bernama Asim, wahai Abu Abdurrahman, kunyahnya Abdullah, inti nungguin apaan lagi buat ngejual itu Nafi'? Inti jual, mahal tuh harganya Nafi' gitu. Fahalla waqal fahalla ma huwa khairun min dzalik. Ana berharap sesuatu yang lebih baik daripada harganya. Huwa hurrun liwajhillahi ta'ala. Harganya adalah dia merdeka karena Allah Subhanahu wa taala. Biarin Allah yang beli. Ana jual sama Allah. Ana jual sama Allah. Waji'a lahu wa huwa marid bi'ungud 'inab. Suatu hari beliau lagi sakit, dibawain setangkle apa ya? Inap itu anggur apa korma ya? Anggur ya. Dibawain anggur. Lagi sakit dibawain anggur. Datang orang nengok Sayyidina Abdullah, bawain faja'a miskin. Faqala u'tuhu ya. Tahu-tahu ada seorang miskin datang, sa'il. Kata Sayyidina Abdullah, kasih itu anggur, kasih itu orang. Fadhahaba ilaihi insan. Itu orang miskin tadi udah bawa anggur, dia lagi pulang dari rumahnya Abdullah, Sayyidina Abdullah, zahaba ilaihi, berangkat ke rumahnya Sayyidina Abdullah, insanun, sahabat lain, fashtarahu minhu, di jalanan mau nengokin juga, ketemu sama ini orang miskin, lagi bawa anggur, boleh enggak anda beli itu anggur buat oleh-oleh, dijual sama itu miskin, dijual dibawain lagi buat nengokin orang sakit lagi, tsumma ja'a bihi ilaih, dibawa itu kepada Sayyidina Abdullah. Dibawa, baru nyampe ke Sayyidina Abdullah, pulang yang ngasih, ja'ahu miskin yas'aluhu. Datang lagi yang tadi juga orangnya. Diminta lagi, faqalu utuh. Iya, kasih kata Sayyidina Abdullah, kasih.
Kalau kita kan nih, rese nih orang nih. Fadhaba ilai insan fashtarahu minhu. Udah habis gitu, dia jalan lagi, ketemu lagi orang mau nengokin lagi, dibeli lagi. Dibeli lagi. Wa arada sa'il ariyarji. Ini yang tadi mau balik lagi. Mau balik lagi, mau minta lagi. Akhirnya sama penjaga sama budaknya Sayyidina Abdullah, "Famoni, jangan." Kalau ente bolak-balik terus, walau alima Ibnu Umar bidzalika al-unqud, madagahu. Kalau Abdullah bin Umar tahu itu anggurnya dia juga enggak bakalan dimakan sama dia entar ujung-ujungnya. Udah ngapain inti ini? Diomelin sama budaknya. Oh iya, mukanya muka tembok kalau kata orang sekarang. Waja'ahu sa'il faqala li ibnihi utuhu dinaran. Suatu hari datang pengemis. Kata beliau kepada anaknya, kasih dinar. Falamma insaraf. Ketika pergi itu sa'il qala lahu ibnuh. Anaknya berkata kepada abahnya, taqabbalallahu minka ya abatah. Nih, abatah nih. Abatah di sini haknya hak ziyadah. Ini aneh gimana? Di dalam burdah tuh. Masyayikhil hadrah asalana nadrah bihaqi ahmadah. Aneh tambahin hak nih, misalnya di kitab tuh ini, abatah. Harusnya ya abu atau ya abi. Di sini abatah. Banyak loh terjadi. Banyak sahabat manggil Rasulullah SAW ya Muhammadah. Sebelum dilarang manggil langsung ya Muhammadah. Juga di dalam hizib disebutkan ya Ghausah, ya Rabbah. Sebetulnya kan ya Rabbi, ya Rabbi atau ya Rabbu, ya Ghausu. Jadi hak itu, hak tambahan itu ada, apalagi dalam nazam begitu. Hak kata. Ini contohnya di sini ya abatah. Wahai abah begitu, wahai abah. Kalau ini haknya hak dhamir, abahnya siapa yang manggil anaknya? Paham enggak? Abahnya dia. Masa anak manggil abahnya dia? Kalau ini bukan ziyadah, mafhum ya? Faqala law alimtu anna Allah azza wa jalla taqabbala minni sajdatan wahidatan aw sadaqatan wahidatan bidirham wahid. Ketika anaknya mengatakan, "Allah mudah-mudahan terima wahai ayah." Apa kata beliau? Seandainya ane tahu sujud ane satu aja yang diterima oleh Allah, atau satu dirham aja sedekah ane diterima oleh Allah, lam yakun ghaibun ahabbu ilayya minal maut. Nih, orang yang ahli gaib di sini hayat, gaib di sini hayat. Maka tidaklah hidup ini lebih aku cintai daripada mati. Paham enggak? Kenapa kok beliau mengatakan hayat itu, hidup itu gaib? Karena manusia ada yang mahjubun bil batini anil zahir. Ada yang mahjubun bil zahiri anil batin. Sifatnya manusia dalam iman begitu. Ada yang terhijab dengan yang zahir dari yang batin. Yang zahir itu dunia, yang batin yang enggak kelihatan Allah. Kita begitu. Yang kita lihat dunia. Jadi kita ngelihat dunia itu ada. Tapi kalau beliau-beliau para sahabat mahjubun bil batini ay billahi anil zahir anil akwan. Terhijab dari yang kagak kelihatan yaitu Allah, dari yang batin. Dari yang zahir. Yang zahir dunia kagak kelihatan. Makanya Sayyidina Ali mengatakan di dalam kitab Nurul Absar, kullu ma huwa kainun minad dunya lam yakun. Wa kullu ma huwa kainun minal akhirah lam yazal. Kata Sayyidina Ali, semua yang ada di dunia itu kagak ada. Semua yang ente lihat ada di dunia itu hakikatnya kagak ada, kosong. Jadi di mata para sahabat dunia ini kosong. Yang ada Allah. Kalau kita kan terbalik. Yang ada dunia. Lagi sholat aja dunia yang kita ingat. Lagi dagang nih, kita tinggal dagangan sholat. Kali aja gara-gara sholat dagangan laku. Tetap aja dagang. Begitu kan? Wa kullu ma huwa kainun minal akhirah lam yazal. Dan semua yang ada di akhirat itu abadi. Nggak bakalan sirna. Ini kalamnya Imam Ali karamallahu wajhah. Kalamnya dalam kitab Nurul Absar, di dalam kitab Nurul Absar fi manaqib ahli bait Nabi al-Mukhtar. Nah, di sini beliau menunjukkan lam yakun ghaibun ayil hayatu. Seandainya anda tahu amal ane ada yang diterima sama Allah, anda minta mati. Maknanya begitu maksudnya. Bisa dipaham enggak? Anda udah minta mati. Kenapa anda masih pengen hidup? Karena anda belum dapat basyirah dari Allah. Belum dapat kabar gembira dari Allah kalau amal anda udah diterima apa belum? Kalau anda tahu amal anda udah diterima, nggak mau lagi anda hidup di dunia yang kagak ada ini. Kagak ada dunia kata beliau. Ghaib. Ghaibun minad dunia.